anaknya siap. Jadi bagi kalian yang ingin mendengarkan suara kawan Bung Karno, diharapkan untuk tenang dan khidmat, tidak ada yang bersuara satupun. Yang mau merekam silakan dipersiapkan handphonenya. Setuju ya? Setuju. Ya, pintunya akan terbuka otomatis. Kita teriakan dulu. Merdeka! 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 Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara laksana dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno